Witam, Ryszard Borowiecki. Mamy pełnię. Nasz księżyc znajduje się w bliźniętach. Z kolei Słońce jest w znaku Strzelca. Jest to pełnia tak wyglądająca. Jednocześnie jedna z bardziej interesujących, ze względu na to, że ta pełnia otwiera przed nami możliwość pojmowania niektórych rzeczy niezwykłych. Ze względu na to, że Mars bardzo blisko znajduje się Słońca i nadaje nam energię, ale także tą energię, którą możemy wykorzystać nieprawidłowo, czyli właściwie do kłótni, czy też do jakichś nieprzyjemnych rzeczy, także trzeba tutaj zaznaczyć. A dlaczego mówię o naukowej? Ze względu na to, że mamy tutaj Merkurego. Pamiętajmy o tym, że ten Merkury jest ten prometejski, który zbyt szybko no i właśnie on powoduje te nagłe nasze eksplozje, które nie za bardzo są frasobliwe dla nas. Ale jeszcze najważniejsza rzecz, że to wszystko minie lada moment, dlatego że Księżyc zmierza ku naszemu wielkiemu znakowi Raka i lada moment to już się skończy, także proszę się nie denerwować. Mało tego, Rak będzie miał, troszeczkę inny układ, bardziej świadomy niż ten teraz. Merkury z kolei dojdzie do Koziorożca, to też da wiele, dlatego że ustabilizuje te myśli nasze i to wszystko, co dookoła się nas dzieje. Także jest to czas dosyć interesujący pod tym względem tej pełni. Ta pełnia ma swoje znaczenie tutaj to magiczne, że możemy przed sobą otworzyć właśnie tą możliwość adaptacji wiedzy. Ta adaptacja wiedzy otwiera przed nami nowe horyzonty i nowe płaszczyzny, które dla nas są bardzo istotne, ponieważ zawsze wiemy, że nic nie wiemy i to jest powodem, żeby nabrać jak najwięcej wiadomości. I także o dziwo jest związana w pewnym sensie z duchowością, dlatego że sam Strzelec jest bardzo duchowy, a w dodatku tutaj chodzi o bliźnięta i Merkury to układ nerwowy, który nam sprzyja świadomości, ponieważ jest to nasza myśl, nasz rozwój potencjału tego, który w nas jest, a z którego mamy pewne opory co do funkcjonowania tego prawidłowo, dlatego że po prostu życie tak zmusza, a tutaj w tym okresie możemy Stwórcę, czy też Wszechświat prosić o więcej i prosić o to, żeby to się stało, co jest bardzo ważną rzeczą, bo bardzo trudno jest wymusić na przestrzeni, żeby to było, żeby coś się mogło dziać, czyli dokładnie cuda. A cuda w tej chwili są realne i te realne cuda trzeba tylko umieć zrealizować. W jaki sposób? No to jest sprawa indywidualna, ale każdy z nas kiedyś tych cudów doznał i musi sobie przypomnieć, jakie spełnił warunki otoczenia, jak świat zareagował na to wszystko, co nazywamy cudami. I to jest najważniejsze, co można działać. W dodatku Mars z Merkurem dają ogromną przestrzeń naszej wyobraźni i to też jest powód, żeby tą wyobraźnię kierować w ten sposób, który jest najważniejszy, czyli w te najważniejsze punkty czy cele, które są dla nas tak szalenie istotne, bo bardzo łatwo jest
po prostu nie trafić. Jesteśmy w znaku Strzelca, a Strzelec ma humory ze względu na władcę, który jest Jowiszem, a Jowisz z kolei lubi balansować w swojej świadomości. Daje dużo, tylko pytanie czego, bo zawsze i problemów też. I ze względu na to, że bliskość tego Marsa może wytworzyć, ja już mówiłem o tym, ale zawsze przypominam, że Mars nie ma ograniczeń w działaniu, a dlaczego nie? A inaczej takim popularnym językiem można by powiedzieć uderzyć kogoś z liścia. No i tutaj stanowi problem, bo nie jest to, a Merkury jest ten prometejski, o którym też już wspominałem, może przylepić jakąś metkę, która ta metka może się nie być dobrze przylepiona, czyli nie na tej osobie, której byśmy chcieli, tylko akurat nam się przytrafi, bo żeśmy byli autorami tej historii i ta historia może stać się dla nas zupełnym kataklizmem i te kataklizmy trzeba sobie wyobrazić, bo przede wszystkim astrologia wytwarza w nas wyobraźnię. I ta wyobraźnia, jak zadziała, jak my sobie stworzymy tą świadomość, w tej świadomości musimy być. Musimy funkcjonować i wyobrażenia w tej chwili, jeżeli kierujemy je w oparciu o to, co już mówiłem, Stwórcę, są całkowicie do realizacji. Także wszystkim Państwu życzę przede wszystkim świadomości tego, jacy jesteśmy i możliwości pogłębienia tej świadomości. To już jest obojętne, nawet modlitwą, czy kontemplacją, jak ktoś potrafi, medytacją, czy też innymi sposobami. Nawet pracą, jeżeli ta praca przynosi satysfakcję i ta satysfakcja daje nam owoce, fantastycznie. Proszę to nadal wykonywać i nadal tworzyć i działać właśnie w ten sposób, a nie żaden inny, bo każdy inny sposób otwiera przed nami przepaść, której nie za chętnie bym chciał w niej uczestniczyć, w tej przepaści, a mogę zawsze uczestniczyć w tym, żeby nie wpaść. I na tym polega właśnie królewska wiedza. Także astrologia jest przepiękną. Przede wszystkim świadomością tego, że samemu się jest i w tej filozofii życia, której przewodzi właśnie Jowisz i jest on dla nas pewnym rodzajem drogowskazu i umiejętności tego, z czym przychodzimy na ten świat, to teraz właśnie ta pełnia jest odzwierciedleniem tego wszystkiego, co byśmy mogli zdobyć. I to jest najważniejsze. Do zobaczenia i z Bogiem.